Väajen Sindach jinkj Pastor John wieda met de Rieej von Bootschoften Fausta Grunt. Nu, daut es onse Vision fa dit Joa 2023 bie Läwenswota Kjoakj, daut du un daut ekj, daut wie ons Grunt buen doonen aun Jesus Christus. Daut wie secha moaken doonen, daut wie een fausta Grunt haben, daut de Dach, wan de Storm kjemt, daut de Froag es nich, es de Storm woat komen, de Froag es, wanea kjemt de Storm, daut de Dach, waut de Storm kjemt, daut ons Hus stonen bliewen deit, daut ons Gloowen aun Jesus Christus stoakj bliewen deit en dise Tiet, wua de Storm komen deit, daut wie nich woaren dolbräakjen un wajchfaulen. Un soo daut es daut gaunze Thema, waut wie dit Joa wellen utläwen. Wie wellen een fausta Grunt haben aun Jesus Christus. Nu, eent von de Wäaj, woo wie kjennen een fausta Grunt haben, es beschräwen en 5. Mose, Kapitel 6, Varsch 6. Daut sajcht es dit. Gott sajcht dit: Dise Wieed, dee ekj junt vondoag jäw, sell jie nich vejäten. Schwoat june Kjinja opp met dee, rät von dee, wan jie en jun Hus setten, wan jie reisen, wan jie junt dollajen un wan jie oppstonen doonen. En soo aundre Wieed, rät un läst de Bibel. Wua emma du best, zemorjes, doo de Bibel läsen, hab diene Tiet met Gott, doo en Jebäd ver am komen. Wan du met eene Famielje best, ooda met dien Ehepartner toop. Wan du Kjinja hast, daut es eefach diene Responsabilität, diene Veauntwuatunk, dise Kjinja opptotrakjen opp fausta Grunt aun Jesus Christus. Un soo, rät von Gott met june Kjinja. Läst de Bibel met june Kjinja toop. Ver jie schlopen gonen, wan jie reisen doonen. Bät fa Sechaheit, ver jie reisen doonen met june Famielje toop. Wua emma jie sent, ver eene Moltiet bie een Restaurant, bät toop. Wua emma jie sent, rät von Gott, läst de Bibel, bät no Gott met june Frind, met june Famielje toop, wan du auleen best. Daut es soo sea wichtich. Wan du dit noch nich deist, dit es een gooda praktischa Wajch, toom een fausta Grunt buen aun Jesus Christus. Sieekj die eene Tiet derch dän Dach, wua du kaust 5, 10, 15 Minuten Tiet nämen, toom een Kapitel läsen en de Bibel, doaräwa denkjen, ver Gott komen en Jebäd. Daut es een Wajch, wua wie ons kjennen aunschwoaren un ons fausta Grunt aunfangen stoakja un stoakja to buen. Wan wie dit nich doonen, de Dach, wan onse schwoare Tieden komen doonen, dan es et uk leicht, dän Gloowen aun Jesus Christus to Sied to lajen, wan wie nich dän fausten Grunt oppjebut haben. Soo, ekj well junt Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.